Hanjanglangso pathu aklam along Borjan MAC apharman Khel Maharon kepathu kepangcheng pon. Borjan MAC constituency apharman Khel Maharon Phaikuni niphai 4 pen 5 an Hanjanglangso pathu aklam along kepathu pangcheng pon. Bangso along athletic, football, kho-kho, kabaddi lapen volleyball heihui pathu pado pon. Labangso Khel Maharon kepathu kangpu pon amei along alohi aman pen EM Surjya Rongphar, DC Madhumita Bhagawati, Bokajan SDO Civil Dibahoti Bora, DSO Rilip Ronghang, HSA ameiphu Jiwan Chandra Pathak, Rajen Rongpi atum pen chenglok man pen kedo kethe keding atum chetongdun rinti. MAC level along kachepate kehaidun aterang atum anke district along pathudun longpo lapen district along kehaidunthu atum an abangke state along pathudun longpo pu EM Surjya Rongphar ahin pen Khel Maharon along kepathudun ariso ejang atum aphan than pachini ponsi aning pathe pon. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta, Malong News.